David Statnik so uznaje. Wun wie, Serbia nie su jenoż we Łužicy, tež nic jenož w Niemskiej albo Europie. Nie, Serbia su na całym świecie. Bydla tu a tam, abo su po puczu. A David Statnik wie, zo to přibiera. Tuż je globalnie rozdzielił specjalistów z arabistów spuszczonych Serbów na strategicznie ważnych geografickich dybkach. Oni starają się o eksil Serbów a puczowacych. Na połkupie Kamczatka je za tutu nadok zasadzony Special Agent WGGB, brat Jan Jakub Juri Bunzel. Dobre wieczór, moje dwoje. Miška a Zaška. Las są dzień wokół siedziały, he? A o wielkich skutkach soliły. A ja, też o to we wszystkich młodzieńskich klubach tak. Pobadajcie się, Joszku. Tunel najmniejsza ze mną sobą w lesu był. A si obladal, kad som nimo celý. Aj, už čo praje slušeli. Deň sa daje zas plus vegetáriš. Ale predať moje oneke naše veľké vece započnemo z jedžu, chcemo najprv môj serbský duch hore držať. Vy viete, my robíme svojou ve Kamčatka, ve našej stácii. Ja, Jan Jakub Juri Bunzel, prvý a posledný serbský bombopilot. Ja nebudem sa jo s vami starať o serbský duch. To reka Springa serbskú kore hore držať. Miška, drž kľúče, keď ruko nepadne. Na? Powiedzcie z druga to reka, tule, reka Kamczatka, Serbi, brat, Miška a Zaška, znestaj so a šestaj tam roze listy nás opísať. To nie je kaj serbský dvojnám, jo, také bledino, šete. Sejča to reka, serbskú basen prajč. Nie ta serbská basen činža aké po piato, to dopomnú neke. Sejča bol serbský spievač a kustovu revač. Vy viete, mu ja raz ľudníme revemu? Tak so verči mi, teraz my jen žlopnili. A neke da rea tomu? Tak so verči mi, teraz my jen žlopnili. Krotka rea, umyče šice sobu reva, češ vcejče. Tak so verči mi, včera sme jen žlopnili. Tak, tretí dep serbského ducha bol, štvrtý dep serbský duch hore držať, serbskú zemiu košiť. Za to mám ja serbskú zemiu extra sobujú. Serbskú zemiu. Ola. To je kljeršvan. Od kozac. Aj, kozačan, kljeršvan, to je serbská zemia. Najprv one te deple zjeđa, te svine, a potom one te ľuďo, te svine zjeđa. Potom je nájde zdoja, a potom to vidíš šestorene. A potom tam kljeršvan modve. Aj, serbskú zemiu, Košič,
Serbska, co to było? Lippenstift. To była ta delegacja tych żonów od zeszłego tydzienia. Poslední depk naszego programa je Serbsku Vasenkrajč. To się ja dopomnił na poslední folklorny festiwal przed 10 latami. Posłuchajcie. Je to wierno. Na chodniku leży cigaretka. Na nią stupi Bernadetka. Żony kuria mudre bledzia. Muže juce chodnik redzia. A dalej na chodniku leży Bernadetka. Przez nią panie pianačetka. Żony kuria woce svaria. Muže juce wobec varia. Hej, to by był tu serbski duch, a nie możemy mu dalej ladać, możemy więcej rzec. A czekajcie, bo ja to jeszcze słyszę. Jeśli ładza, jeszcze przyleci. O, co to jest? A, Luftpost z Bundeschina. Joe, serbski bakczyk. Dawid der list pisał, ja jestem so rozproszony. To. List od Dawida. Miška, Zaška a Joška dostaną my do domowiny za przystojne milczenie. Co ma to rekać? Już to dalej całe leto su hubu dzierżyli, nie su so na nikogo horšili, nic na przedsydów, nic na instytucje, nic na faraju, nic na miastanostów, nic na zaposlanców. Za to hodce Jack. Takich ludzi my trebamy. Oni su się zasłużyli czesne znamieszko. Wulke K. K stoi za kumpel, kamarad, kader, konstruktywny kolektyw, albo też Kamczatka. Możemy pak za klamu dzierżyć. To jest nasze typiskie. Ja je od te dzieło czynim, a wy oko siedzicie, a się odkryjecie. To mu znajemo. No ajda, macie, wiele Boża, Jowe. Koszan zbieżku odmówić do maja, to tej no pilu juzo, co tam mówi. To wiele Boża. Boli? Ale, to są odkryli. Nie. To tak wastudują z wami. Bez hara a merzania jo ničo losného. Doma jo znamenča nešto los. Tam jo hara a merzanie. Jo ja tak wastudo. Ja chcę zas domoj. Ja pak chcę zas domoj. Domoj do Łużycy. Ja pak chcę zas domoj. Domoj do Łużycy. Ja pak chcę zas domoj do Śmiatańcy. To ma sumiesne blady, sztuskim do poradzie. To ma su stare zwady, su sobie klepnene. Ja pak chcę zas domoj do Łużycy. Ja pak chcę zas domoj do Śmiatańcy. To ma je serbski forum, internet abo tak. Tam co rejmiesz czuła, każdy ma czarny blak. Doma je Janek Wołczor, nowiny na szkara. Wina su przedstetruje, to je rozkora. Doma
pravda, novú ideju má, že je si serbský sejmik, obca diskusia. Doma je Bogna Korekova, doma je Roman Nuk, doma je serbský rozvoz, točí i druhý druk. Doma je Sächsisch Zeitung, doma je Sorbenland, doma je Blede Schwanner, schätzlich Getränkestand. Doma je Wiesna Nosta, doma je AZV, doma je nasz Fahrer, ja sam na Kemszach spał. Ja pak tu zasta domoj do Łużycy. Ja pak tu zasta domoj do Światłańcy. Zobacz, to bude, když tam doma Deniča zlosnil. David Statnik opravil se serbským ľudom čo na konc. Ja to tam 10 let ja spolnesem. Když sa tam tejšo znivo a nezrovo. Ach, čo ne ja čič. Ja som tak zapilovaný, što buď to jednoj ze mnou. Čo nek? Môj Bože! Čouky na nás tu! Čouky! Dneskec, Miška, Saška, čo za Smit kraneli. Ja som prajú nesnesel tým čoukám bič. Ten je kawaja, aua! Ten čouky me kawaja, au, víc. Kawaj čo dále. Ja chcú čouka bič. Také mi rejne. Kawajcie mnie dalej. Ja budu wasz král a wy budete mój pilny lud. Ja chcę czołka być. Wy budete mój pilny serbski lud. Witaj czołka. Wy budete serbscy wuknąć, a wszyscy na mnie poskają. Ja budu wasz král. Nie, to tak on nie działa, to tam ma králonu. Ja budu wasza králona! A wy budete moje pilne serbskie czołki! A wszyscy na mnie poskają, to jest Ludmila Budawa, ja się zepsała!